Bienvenidos a nuestro rincón de historias, un lugar donde las leyendas cobran vida. Antes de sumergirnos en el relato de hoy, un viaje al corazón del coraje inesperado, les invito a hacer una pequeña pausa. Si esta historia resuena en su espíritu, consideren compartirla. Así, como una semilla llevada por el viento, su mensaje puede encontrar tierra fértil en otros corazones. Que la paz y la bendición encuentren siempre el camino a su hogar. Ahora, acompáñenme. En las vastas y áridas tierras del viejo oeste, donde el sol castigaba sin piedad y el polvo era el único compañero constante, existió un pequeño pueblo. Sus casas, construidas con madera reseca y techos de lámina que refulgían como espejos rotos, se aferraban a la vida en medio de la nada. La existencia allí era una lucha diaria. No había lujos, ni siquiera el consuelo de un largo descanso. Desde el primer rayo del alba hasta que el sol se ocultaba tras las montañas, el trabajo era la única ley. Había que pastorear el ganado, acarrear agua de pozos lejanos, cortar leña para el fuego, sembrar en una tierra terca y cosechar lo poco que ésta ofrecía. La regla no escrita, pero grabada a fuego en el alma de cada habitante, era simple: quien no trabajaba, no comía. Sin embargo, incluso en la más dura de las vidas, el espíritu humano busca un respiro, un momento de alegría compartida. Y una vez al año, ese momento llegaba con la gran fiesta del pueblo, el rodeo. El rodeo no era un simple juego, era el alma de la comunidad hecha espectáculo. Era la prueba máxima de la destreza y el valor de los vaqueros. El pueblo entero se congregaba. Hombres, mujeres, niños y ancianos. Se colgaban banderines de tela que danzaban con el viento, se improvisaban bancas de madera y el aire se llenaba con la música vibrante de guitarras y violines. El aroma de la carne asada, del pan recién horneado y de los frijoles humeantes en grandes ollas prometía un festín en medio de la rutina. Los niños, con las caras cubiertas de polvo y alegría, corrían por todas partes, con los ojos brillantes de emoción al ver a sus padres convertirse en héroes por un día. Pero el corazón del rodeo, el evento que hacía que todos contuvieran la respiración, era la monta de los animales más salvajes. No se trataba de caballos dóciles, sino de bestias indómitas que luchaban con cada fibra de su ser para no ser dominadas. Era una demostración pura de fuerza, valentía y resistencia. Y entre todas las bestias, había una que era leyenda. El toro negro. Un animal colosal, pesado como una montaña, con músculos tensos como el acero, cuernos largos y afilados como dagas y una mirada que prometía destrucción. Cada año, su sola presencia en la arena silenciaba a la multitud. Y cada año, sin excepción, todo valiente que osaba montarlo era lanzado por los aires como un muñeco de trapo. Nadie, absolutamente nadie, había logrado permanecer sobre su lomo. El toro negro era el rey invicto de la arena, y se decía que quien lograra domarlo, aunque fuera por un instante más que los demás, ganaría un lugar eterno en la memoria del pueblo. En este mismo pueblo, vivía un hombre al que todos llamaban el flojo. Y lo era, en toda la extensión de la palabra. No trabajaba, no ayudaba, vivía sin prisa y sin propósito. Se le podía encontrar siempre echado a la sombra de algún porche, bostezando, con los ojos entrecerrados. Su ropa era un mapa de manchas viejas y polvo acumulado, sus botas estaban gastadas y su sombrero, torcido y a punto de deshacerse. La gente del pueblo ya no esperaba nada de él. Se había convertido en un chiste andante, el ejemplo perfecto que los padres usaban para advertir a sus hijos sobre el peligro de la pereza. Ese flojo no sirve ni para espantar gallinas, decían unos, y los demás reían con ganas. Un día, en un acto de puro capricho, el flojo le quitó un pedazo de pan a uno de sus pocos conocidos, otro vago como él. No fue por hambre, sino por simple ociosidad. El otro, enfurecido,
juró vengarse. Y fue entonces cuando una idea maliciosa floreció en su mente. Se dirigió a la mesa donde los jinetes más valientes inscribían sus nombres para enfrentar al toro negro. Y allí, con una sonrisa torcida, escribió el nombre del flojo. Al principio, nadie lo tomó en serio. Era una broma demasiado absurda. Pero el nombre quedó ahí, escrito en la pizarra, a la vista de todos. La noticia se extendió como un incendio en pasto seco. El flojo no se enteró de nada hasta 2 días antes del rodeo. Caminaba medio dormido por la calle cuando un niño lo señaló y le gritó con burla: «Oye, flojo. Dicen que tú vas a montar al toro». El hombre se detuvo en seco, como si le hubieran arrojado un balde de agua helada. «¿Qué? Yo no. Te estás confundiendo, chamaco». Pero el niño insistió, riéndose. «No me confundo. Tu nombre está en la lista». El niño lo arrastró hasta la plaza y allí, en la pizarra, vio su propio nombre, escrito con tiza, claro, firme e imposible de ignorar. El flojo se quedó petrificado. Sintió un vacío helado en el estómago mientras los murmullos de la gente a su alrededor se convertían en risas abiertas. «Ese no dura ni un respiro», comentó un hombre. «Será un espectáculo verlo caer», añadió otro. Sin decir una palabra, se dio la vuelta y se marchó, furioso, apretando los puños. «Ya sé quién fue», mascullaba entre dientes. «Ese me las va a pagar». Buscó a su supuesto amigo por todas partes, pero el cobarde se había esfumado. Esa noche, el flojo no durmió. Daba vueltas en su catre, imaginando una y otra vez al toro lanzándolo por los aires, sintiendo el impacto, el dolor, el fin. «Me voy a morir», susurraba con la voz quebrada por el miedo. Pero con las primeras luces del alba, una terrible certeza se apoderó de él. Si huía, si se negaba a montar, la etiqueta de flojo sería reemplazada por una mucho peor: cobarde. Y esa marca lo perseguiría por siempre. Se la gritarían en la calle, la susurrarían a sus espaldas. No habría escapatoria. Sentado al borde de la cama, con la mirada perdida, tomó una decisión. «No quiero», se dijo en voz baja, «pero tengo que hacerlo. Aunque me mate el toro, al menos moriré como un valiente». El día previo al rodeo, cada paso que daba en la calle era seguido por miradas de burla. Él aguantaba en silencio. La decisión estaba tomada. La mañana del rodeo, antes de que el sol se levantara por completo, una idea desesperada, casi una locura, cruzó su mente. Fue al corral y se dijo: «El toro huele a los hombres, huele el miedo. Si me huele, me va a matar. Pero, ¿y si cree que soy uno de los suyos?». Con esa extraña esperanza, metió las manos en el estiércol fresco y se cubrió con él. La camisa, el pantalón, las botas, el sombrero. Se embarró por completo, hasta que el olor era tan insoportable que ni las moscas se le acercaban. Cuando caminó hacia la plaza, la gente estalló en carcajadas. «Mírenlo», gritaba uno. «Ni para morir sabe arreglarse». El flojo avanzaba con las piernas temblando, murmurando como un rezo: «Esto tiene que funcionar. Por favor, que funcione». Mientras tanto, en la arena, un vaquero famoso y arrogante se pavoneaba. Ya se había inscrito, jurando que él sería el primero en domar a la bestia. Cuando vio al flojo, cubierto de suciedad y miedo, soltó una carcajada que resonó en toda la plaza. «¿Tú? ¿Tú vas a montar al toro? Si ni siquiera puedes mantenerte derecho». El flojo bajó la cabeza, la vergüenza pesándole como una roca. Llegó el momento. La plaza estaba abarrotada. El arrogante fue el primero. Montó al toro con una confianza insultante, saludó a la multitud y gritó: «Así es como lo hace un verdadero jinete».
Abrieron la puerta. El toro negro salió como un rayo de furia. Saltó, giró, pateó. El arrogante se aferró con todas sus fuerzas, y por un instante, pareció que lo lograría. La multitud rugía. Pero de pronto, la bestia dio un salto brutal, un giro en el aire, y el vaquero salió despedido, aterrizando estrepitosamente en el polvo. La plaza enmudeció. El rey seguía invicto. Entonces, el capataz llamó al flojo. Cada paso hacia el corral fue una tortura. Las burlas llovían desde las gradas. Haznos reír, flojo. A ver si duras un segundo. Llegó a la cerca, y con un esfuerzo sobrehumano, trepó al lomo del toro. No había fuerza en su postura, solo un miedo paralizante. Se encorvó sobre la bestia, cerró los ojos con fuerza y susurró, Dios mío, que funcione. El capataz dio la señal. La puerta se abrió. El toro irrumpió en la arena. Dio unos pasos pesados, bufó con furia. Y se detuvo. Olfateó el aire, confundido. Movió la cabeza de un lado a otro. El público, que esperaba una explosión de violencia, se inclinó hacia adelante, perplejo. El toro dio un pequeño salto, como para probar, y luego nada. Caminó en un círculo lento y se quedó quieto en el centro de la arena. La gente no entendía. El animal que había humillado al más fuerte de los vaqueros ahora parecía desconcertado, casi dócil. El olor del estiércol había confundido sus instintos. Y el cuerpo del flojo, completamente laxo por el terror, no ofrecía la resistencia de un enemigo. El toro, simplemente, no entendía qué era esa cosa que llevaba encima. Un silencio denso y pesado cayó sobre la plaza. Nadie se movía. El flojo, que esperaba estar muerto, abrió lentamente los ojos. Vio a la multitud mirándolo con una incredulidad total. Con un hilo de voz, apenas audible, preguntó, ¿ya terminó? El capataz miró el reloj de arena. El tiempo se había cumplido. Levantó la mano. En ese instante, la plaza explotó. El silencio se hizo añicos. Gritos, aplausos, risas de asombro y alegría. Increíble, gritaban unos. El flojo lo logró, coreaban los niños. Nadie podía explicarlo, pero había sucedido. El más inútil, el más miedoso, el más sucio de los hombres, se había convertido en el único capaz de domar a la bestia. Lentamente, con las piernas aún temblando, el flojo se bajó del toro. La gente lo rodeó, lo levantaron en hombros, lo aclamaron como a un héroe. Ese día, nació una leyenda. Y el flojo, por primera vez en su vida, sintió una alegría pura y verdadera. Descubrió que a veces, el valor no consiste en ser el más fuerte, sino en atreverse a enfrentar el miedo, aunque sea con una idea loca y un corazón a punto de estallar.